Ka oti i a koe te whakauru i ngā taupoki katoa, ā, kua hanga hoki ngā taringa rāpiti, ka whakamahi koe i ngā taputapu wāwāhi waea. Ko tāu mahi, ka kuhu i te waea ki roto i te taputapu wāwāhi waea, kātahi ka pēhi, ā, ka puta he tapahi mā, he tapahi pai. Me puta mai pea he hinemita kotahi o te waea konukura. Nō reira, Ka mahi tātou i tēnei ki tēnei waea. Kātahi ka haere ki ērā atu tae, ā, ka mahi anō i te tūkanga kotahi. Ko oti kē tētahi i a au. Me tirotiro kia tika te mahi a ngā taputapu wāwāhi waea, nā te mea he rerekē te mahi o ia taputapu mō ia tangata. I ētahi wā ka kite koe kotahi noa iho te whenu ka toi. Mēnā ka pēnā, he nui tonu te taura kei a koe, nō reira ka taea te tapahi anō, ka wāwāhi anō i te uhi. Me nui ngā whenu kia pai ai te kawe hiko. Ināianei, ka tango koe i tō pūkaha. Mahara, kua tae koe i tētahi pihi, koinei te wāhi ka hono atu te waea torunga. Ā, kei ngā waea e rua ngā momo, He tauira, ko te waea kahurangi he waea kahurangi tū mārō tētahi, ā, he waea kahurangi me te mā tarapu tētahi. Ko te waea tū mārō ka hono ki te pihi kua tae i mua. Nō reira, ka kuhu au i te waea mā te kōhao, kātahi ka whakapiko ake i te waea konukura, ā, ka takawiri paku. Me matua whakarite kia pā te waea konukura ki te pihi o te pūkaha. Mena ka pā te kirihau, kāore e rere te hiko, kāore e mahi te hononga. Kātahi, ka mahi anō i taua tūkanga ki tērā taha mā te waea tarapu. Ka kuhu mā te kōhao, ka whakapiko, ka takawiri paku. Ā, mēnā ka taka tētahi taha, ka mahi anō. Ka mahi pēnei ki ngā pūkaha katoa, kia toru ngā pūkaha kua rite. Ko te mahi ka whai ake, ko te tūhoto i ngā pūkaha. Mēnā kāore anō koe kia tūhoto i mua, he mahi ngahau, he mahi māmā hoki. Kei roto i tō kete he tūhoto kore rino, lead free, nō reira ka wetewete paku i te tūhoto. Kātahi ka tango i te pūwera tūhoto. He tino wera tēnei taputapu, kaua rawa e pā atu kei werohia koe. Ka āhua mahana pea te wahanga kirihau, engari ko te pito whakarewa he tino wera. He rite ki te pū kāpia wera, engari he taputapu whakarewa i te mētara tēnei, nō reira he tino wera rawa atu. Kei tō teihana tūhoto he hautai hei horoi i te pito o te pūwera. Ka whakamahi au i ngā kutukutu hei pupuri i ngā pūkaha kia kore ai e hurihuri. I te wā e tūhoto ana, me pā te pūwera ki te wāhi e hiahia ana koe ki te tūhoto. Nō reira, ka pā atu au ki te waea konukura me te pīhi o te pūkaha, kātahi ka kawe mai i te tūhoto. Ka rewa noa iho, oti. Kei te pai mēnā he āhua matatoru, he āhua kōpaki te āhua o te tūhoto i konei, engari me tūpato kia kaua e pā ki te tepa i taka tākaihia ki te pūkaha. Kātahi ka huri ki tērā taha. Ā, ka pā anō ki te wāhi e hiahia ana ki te tūhoto, kātahi ka kawe mai i te tūhoto. I ētahi wā ka noho te tūhoto ki runga i te pūwera, kāore ki te wāhi e hiahia ana koe. Mēnā ka pēnā, ka taea te tō kia piri ki te wāhi tika.